Mông anei Dega News kkuh bni bi păng mĭt wa, ƀing ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anei mơi kiăng mđung hăng tơlơi ră ruê. Ƀuh kơ tơlơi hdĭp ră anei ƀing knŭk kna Yuăn mâo ta lu ta ƀuh. Wăt phung anet phung prŏng pih păng truă hlơi djă điện thoại ƀơi tơngan ta ƀuh kơ tơlơi hdĭp ƀing Yuăn kơ ñu rŭng răng dơ̆ng tơpul tơ ñu pô. Yua anăn mĭt wa, ta ƀuh ră anei hiưm pă lĕ. Rnuk thŭn 2023 anei. Đưm đă ră hlâo dih tơmĭn đang kơ ñu, tơpul găp kơ ñu kjăp bi mă, kiă kriê, wê lăng đang tơpul lăn ala kơ ñu pô ñu lĕ. Săm ră anei hiưm pă, ră anei, hrơi tuč, liăn pih leh. Yua anăn tơlơi anei ta krăp dlăng, ƀing knŭk kna Yuăn anei, hiưm pă kơ ñu ngă. Tui ră anei mơi kiăng pơ ih hmư̆ Nguyễn Xuân Phúc, kơ arăng tlưh bruă kơ ñu, yua mơ̆ng pă phŭn kha tơbiă. Yua tơbiă mơ̆ng tơlơi sun ngăn. Kơ ană ƀuôn sang lĕ sun ngăn kơ čar tač êngao, lĕ sun ngăn dơ̆ng tơpul dơ̆ng tơ ñu pô. Yua anăn pô hlơi lĕ gĭt gai wê kŏ. Anăn ta ƀuh gĭt gai wê kŏ lĕ jing Nguyễn Phú Trọng. Yua anăn tơlơi anei ƀu djŏ brâo anei ôh, ta dôk čang hmăng tơlơi anei. Sui thŭn leh, mă thŭn 2001. Ta kiăng đảng cộng sản anei lĕ ñu tlưh. Leh dơ̆ng ñu thâo plih, leh dơ̆ng ñu thâo pơngă dơ̆ng tơ ñu pô. Đưm đă lah hlâo dih ñu prai, ană Jring Jrai, Đê Bhnar. Plei pla, ană čư̆ čan ta kiao ptâo ta pih. Lăn ala ta djel. Čroh hnoh ta, ñu prai bih bah. Pơ rnuk anei hiưm pă, lăn ala ta abih leh, kiao ptâo ta djel leh, ñu ƀuh mâo dôk prai dơ̆ng tah. Gĭt ñu ngă. Ñu dơ̆ng, kĕ ƀơ̆ng hak dơ̆ng tơ ñu pô. Yua anăn mơi brei ih hmư̆ kơ tơlơi ñu pơdah tơlơi Yuăn, ră ruê kơ tơlơi Nguyễn Xuân Phúc anei lĕ, mơ̆ng pă phŭn kha tơlơi sun ngăn. Yua mơ̆ng bnai ñu phŭn. Yua tơlơi ƀơ̆ng sun ngăn anei, tơlơi kman tưp anei, hlâo dih. Leh dơ̆ng lu kơ bruă pơkŏn yua dơ̆ng Nguyễn Phú Trọng gĭt gai. Anei krăp hmư̆ mơi pĕ pla brei bi păng ta hmư̆ klă. Anăn tơlơi pơhing anăn ñu yua Ngô Đức Đài. Găp dah anei. Đất đai của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vốn buộc phải từ chức do có cáo buộc vợ và người thân của ông dính đến vụ tham nhũng nổi cộm đã khởi động những vòng đua tranh chính trị mới khi Ih ƀuh leh, pih păng bruă hiưm pă. Yua mơ̆ng đưm đă ră hlâo yua khĭt lĕ, ñu ƀu pơdah ôh lĕ, kơ tơlơi sun ngăn. Anăn anei tơlơi sun ngăn anei lĕ, leh yơh, tui hăng Nguyễn Phú Trọng ñu pơhiăp chống tham nhũng ñu lĕ. Pô ñu pô yơh tham nhũng, đảng trong nội bộ kơ đảng, ñu pô yơh tham nhũng, ñu chống ñu mơ̆ ñu chống dah. Ană ƀuôn sang ñu chống tui. Tring anei tring dih. Tham nhũng thâo ñu chống. Bơ ră anei mơ̆ng đảng ñu pô yơh, nội bộ ñu pô yơh. Tham nhũng anei. Thậm chí mơ̆ng anăn lĕ ƀing tơpul. Pô ñu pô pô phŭn, bruă čô čôt tơ ñu pô tăm yơh. Tham nhũng anei hiưm pă tơlơi ñu chống anei. Yuăn ta lĕ pih păng tui ta ƀuh. Taih thŭng djŏ tơngan, taih tơngan djŏ thŭng. Ta lĕ pih păng tơ ñu sĕ đơ đuč. Anăn ta krăp pơdơ̆ng tơlơi ñu pơhiăp. Khi Đảng Cộng sản cân nhắc xem ai sẽ trở thành chủ tịch nước kế tiếp. Theo các nguồn tin và các nhà phân tích nói với kênh Channel News Asia của Singapore, Bộ trưởng Công an Tô Lâm, 65 tuổi, là ứng cử viên nổi bật vào lúc này. Quốc hội Việt Nam hôm 10 Ih ƀuh leh, pih păng bruă tui hriăp, tui hriă ñu lĕ, pih păng dah tui hăng đưm. Plih, chủ tịch nước tơlơi mơ̆ng anei pơ anăp ñu lĕ ông Tô Lâm. Anăn sang yă nhất ƀơi anih lăn čar Việt Nam, yua ñu tui chống tham nhũng ñu lĕ. Anăn tơlơi sang yă nhất anăn ta ka ƀu thâo ôh, hlơi lĕ. Ră anei ta ƀuh hiưm pă, hlâo dih ñu lĕ Vũ Đức Đam, ñu pơmĭn ñu dôk mơ̆ng Quốc hội prŏng. Yua khĭt lĕ ñu lui hĕ, ñu mă Phạm Minh Chính. Hơnei dơ̆ng Phạm Minh Chính hiưm pă, lung lay mơh găp ñu, leh dơ̆ng wăt tơlơi Vũ Đức Đam, leh dơ̆ng Phạm Bình Minh. Ta ƀuh kơ tơlơi anei hiưm pă, ñu pơƀuah dơ̆ng tơ ñu, ră anei ñu ka ƀu thâo kŏ mnuih, ñu ruah ôh, leh ñu kmĭn mă ông Tô Lâm, 65 tuổi anei, kiăng làm bruă gĭt gai kơ lăn čar kơ ñu pô. Anăn ta krăp hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ñu pơhiăp. 8 tháng 1 đã chấp thuận cho ông Phúc từ nhiệm, một ngày sau khi ông đệ đơn xin thôi chức, trong lúc những người theo đường lối cứng rắn trong Đảng tăng cường đàn áp tham nhũng. Bà Trần Thị Nguyệt Thu, vợ ông Phúc và thân nhân của ông bà. Yua anăn ñu lĕ từ chức, yua Phúc anăn lĕ, tui ngă hră từ chức đuč yơh. Yua khĭt, yua kơ lĕ, bnai ñu mâo mă bruă tơlơi sun ngăn ñu yua công ty Việt Á. Yua anăn công ty Việt Á anăn hiưm pă, kơ tơlơi ngăn mơ̆ng pă ñu pĕ, mơ̆ng ƀai phŭn kha, leh leh trŭn ñu. Leh dơ̆ng tŭm ngăn ñu sun. Anăn yơh pih păng bruă ñu mĭn. Tui ta ƀuh ară anei trong nội bộ kơ đảng kơ ñu, ñu pô yơh kiăng kơ lui, kiăng thâo krăn. Yua leh sun ngăn ƀu dưi dôk tơpul lĕ mơ̆ng đảng ôh. Tui hăng Nguyễn Phú Trọng ñu mơ̆ lĕ. Ñu lĕ hmư̆ dơ̆ng tlei mjăp. Được cho là nằm trong vụ tai tiếng lừa đảo về bộ xét nghiệm COVID-19 có quy mô 170 triệu đô la Mỹ. Vụ này nằm trong số nhiều vụ án hàng đầu trong chiến dịch chống tham nhũng quyết liệt ở Việt Nam do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn dắt. Một vụ bê bối khác cũng gây chấn động đất nước là vụ các chuyến bay giải cứu để hồi Ƀuh yơh. Yua anăn tlei vụ anei lĕ mâo dua pĭt, tlâo pĭt kơ tlei sun ngăn. Mrô sa kơ tlei sun ngăn lĕ yua kơ công ty Việt Á, bơnê Nguyễn Phúc, leh dơ̆ng yua tlei êa drao Covid tŭm triệu đô la. Kiăng ƀuh tlôn dơ̆ng ƀai, ƀing tlei ñu mă mnuih, tŭ jum mnuih Việt Nam, dôk anih čar tač êngao, lăm sa čô kơ mnuih 500 triệu, ƀiădah 1 tỷ, kơ tlei một đầu người. Ñu mă prăk anăn arăng yap ñu jing mnuih sun ngăn. Yua anăn tlei tŭt Covid anăn pih păng bruă ñu có quyền ñu bảo lãnh, ñu ană biă ñu pô ƀu mâo ngă prăk ôh anăn yơh. Săm ñu ngă ƀu msĕ arăng blei mdơ̆ng, hlei kiăng nao mŭt tma kơ čar kơ ñu pô. Mnuih Việt Nam mơh, nao blei tma, blei kơ lĕ lăn ala kơ dơ̆ng mơh kiăng păk lĕ. Yua anăn arăng ƀuh, ƀuh găl hăng tlei anăn ană plei pla ñu kiện tố cáo tơ ñu, leh dơ̆ng pih păng bruă mơ̆ng thế giới anei lĕ, arăng ƀuh kơ tlei anei lĕ. Jing arăng lăng lăn čar Việt Nam, ƀu mâo hiam sa mta tơ kơ ôh. Ƀing gĭt gai wê lăng kơ lăn čar kơ ñu pô. Anăn ih hmư̆ dơ̆ng kơ tlei ruă ruê, kơ tlei kman tưp, leh dơ̆ng pô bruă ƀing ñu sun ngăn kơ ană ƀuôn sang ñu mă bruă čar tač êngao, leh dơ̆ng brei păk lĕ mâo luč prăk lu. Hương công dân Việt Nam bị mắc kẹt ở nước ngoài trong lúc đại dịch. Tất cả những vụ việc này xảy ra khi ông Phúc còn nắm quyền thủ tướng cho đến tháng 4 năm 2021 khi ông được bầu làm chủ tịch nước. Yua anăn mông anăn lĕ, djŏ tăm Nguyễn Xuân Phúc, leh dơ̆ng ñu mă bruă ký kết leh lu mta hăng tlei prăk ñu sun ngăn, pơ wăt anih công ty Việt Á. Bơnê kơ ñu djă kŏ. Leh dơ̆ng mơ̆ng anăn dơ̆ng, lu mơ̆ng anăn Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh. Leh dơ̆ng pô phŭn bruă, pô phŭn krĭng, đợi hiu CMF, leh dơ̆ng Võ Đức Đam, mâo tlei mơ̆ng tơpul anăn, hăng tlei sun ngăn tơkăp tơ ñu. Ih krăp hmư̆ dơ̆ng. Theo các chuyên gia, thì với việc nền kinh tế Việt Nam đang tăng trưởng với tốc độ mạnh mẽ, tổng sản phẩm quốc nội GDP của Việt Nam đã vượt qua các mục tiêu chính thức và tăng trưởng 8% hồi năm ngoái. Anăn ih thâo leh pih păng bruă mơ̆ng hăng tlei kiăng đĭ kyar lu anih hăng tlei ngăn đĭ leh pih păng bruă ñu ngă ƀu djŏ msĕ anăn yơh. Leh dơ̆ng lu mta hăng tlei ñu sun ngăn, tlei ƀơ̆ng kơ ană ƀuôn sang. Leh dơ̆ng lu kdriă kơ ñu ngă mnêč. Săm pô mă ñu tlei sun ngăn anăn lĕ lăn čar Việt Nam mông anăn ñu sĭ đĭ kyar yơh. Săm mông anăn ñu glăk đĭ kyar, mông anăn mơh ñu lợi dụng cơ hội tlei kman tưp, tlei tŭ drông mnuih ƀuôn sang kơ ñu pô. Leh dơ̆ng hăng tlei pơngă roh dăng tơ ñu pô. Yua anăn ta krăp ƀuh ară anei anăn Cộng sản Việt Nam ƀu thâo xây dựng ană ƀuôn sang plei pla, chỉ kơ thâo prŭng leh thâo sun ngăn ƀơ̆ng plei pla kơ ñu. Hlŭng tian pô ñu luč, ñu thâo krăn kơ ană ƀuôn sang plei pla ñu. Ară anei dôk leh năp. Yua anăn ară anei arăng mưč lu mta mơ̆ng thế giới arăng mưč mač knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Leh dơ̆ng hăng tlei ngă bruă ƀu thâo hiam klă. Ară anei tui Nguyễn Phú Phúc, leh dơ̆ng Phú Trọng, ñu chống tham nhũng ñu lĕ. Mgi kơ dih, leh dơ̆ng ƀing đồng đội, đồng nhóm tơ ñu anei hiăm pă ñu khai, buộc ñu khai kơ lĕ Nguyễn Phú Trọng. Tui ta ƀuh, hdră ñu mă bruă phương hướng anei. Anăn krăp hmư̆ dơ̆ng, tlei mbĕ thâo. Thì tác động tiêu cực của việc thay máu lãnh đạo đối với nền kinh tế của đất nước có thể sẽ không nhiều. Công cuộc chống tham nhũng ở Việt Nam, hay còn gọi là đốt lò, đã và đang dẫn đến tình trạng bất ổn, khủng hoảng trong chính trị thượng. Anăn tlei ta mô tô mĭt wa, tlei đốt lò hiăm pă lĕ. Ih thâo leh sa čô mnuih mô tô čuh pui hdăng, ih thâo. Yuăn pia đốt lò anăn lĕ, đốt lò ñu ƀu thâo ruah kyâo mtah, ƀiă kyâo krô, ñu ƀơ̆ng pih păng yơh. Yua anăn ih ngă tlei mô phép mô tô, ñu ƀơ̆ng ñu đen anăn lĕ ih lŏ tô wăt ƀing dôk mơ̆ng đảng, leh dơ̆ng wăt ƀing khua. Ăt či dưi mă pih păng, anăn ñu pia đốt lò. Ƀu thâo kyâo mtah, ƀu thâo kyâo krô ôh. Kăn thâo mă bruă mô tô ñu ƀu thâo lĕ, ô ñu khua. Ƀudah Nguyễn Phú Trọng, ƀudah Nguyễn Xuân Phúc, ƀudah ông Phạm Bình Minh, ƀudah ông Tô Lâm, ƀudah Võ Đức Đam. Ta ƀuh, tui ñu mă bruă mơ̆ng khua anăn lĕ, Arăng ƀu dưi ngă kơ diñu. Săm tơlơi anăn tui hăng Nguyễn Phú Trọng ñu mâo tuyên bố, pih păng mnuih thâo klă kơ tơlơi anei. Ñu lĕ chống tham nhũng, ƀu mâo chống, ƀu mâo anih vùng cấm ôh ñu lĕ. Yua anăn yơh arăng yơh mơ̆ng tơlơi phiăn Nguyễn Phú Trọng hiăp anăn lĕ. Ƀu mâo vùng cấm ôh, pih păng prăk ñu mă pih păng. Yua anăn ñu lĕ pia ñu yâo đốt lò. Đốt lò tươi, đốt lò ñu yâo cây xanh, ƀiădah cây tươi, cây khô, ñu nao ƀơ̆ng pih. Yua anăn ta krăp ƀuh hăng tơlơi ñu mă bruă leh dŏng ñu thực hiện kơ luật anăn. Leh dŏng lu mnuih knŏng đảng ñu pô ñu ƀu dưi ngă ôh. Anei lĕ trong nội bộ mnuih têč ngao. Leh dŏng ƀu ngă ôh tơlơi anei jing lăn čar Việt Nam sĭt luč. Plei pla ñu sĭt ngă hlŭn kơ Trung Quốc. Anăn ta krăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi mhiăp. Tầng, tiến sĩ Hà Hoàng Hợp và giáo sư Nguyễn Đình Cống đưa ra quan sát với VOA. Yua anăn mĭt wa, mông anei kâo bơni kơ pih păng, tơlơi pơhiăp, ruă ruê, tơlơi ih hmư̆ leh. Tơlơi ƀơ̆ng ƀuah, leh dŏng knŭk kna Yuăn anei, mơ̆ng anei pnăp, kơ leh ta krăp dlăng, kơ tơlơi rŭng, hăng tơlơi čŏk hia, kĕ tơgơi kơ ñu truh pô, truh leh. Yua anăn ară anei ta ƀu mâo bngăt săm ta tơgơt mrô sa, ta lăng ñu pô tŭl dăng ta ñu, pô ƀơ̆ng ngăn dăng ta ñu. Pơ ană ƀuôn sang ta, bruă kơt ta ngă asâo Yuăn, bruă kơt ta kơ thâo hluh khăm ta tŭ dlăng, ară anei tơlơi pơhing grăp hruê mông, ta ƀuh, ta djă ƀơi plă tngan ta đuč. Đưm đă rah hlâo dih, ih hiu sang dih, hiu sang anei kah, ih ƀuh tơlơi pơhing. Săm ară anei hiưm pă, wăt ih nao pơdlê, wăt ih nao răng rmô, wăt ih nao pơhma, wăt ih pčư̆. Ƀơi tngan ih mâo điện thoại, tơlơi pơhing, ƀuh grăp hruê. Tơlơi truh ƀơi lăn anei, mơ̆ng anei pnăp. Anăn Dega News, mdah đĭ, brei ih krăp dlăng, krăp sem, tơlơi truh knŭk kna lăn čar Việt Nam, mĭt wa. Yua anei lŏ ƀu djŏ, tơlơi thŭn blan anei lĕ, jing thŭn blan mâo thŭn blan rơăt. Pă Việt Nam mâo rơăt mơh, leh dŏng lu anih, wăt Thái, wăt pơ Mi, Canada. Lu ta rơbăn lăn anei. Ñu yâo khí hậu, thŭn anei ñu plih phara hăng tơlơi khí hậu, tui mni plon. Yua tŏ mni pnăp, leh thŭn phang brâo. Ta ƀuh leh thŭn phang brâo leh ñu mơak, mâo đăp, mâo hăng tơlơi ƀiă, djŏ hnơ̆ng ñu mơh. Anăn Dega News anei mdah brei ti pih păng mĭt wa khua mduôn bi ih dlăng. Tui sem tui dlăng, pih păng hăng tơlơi ih ƀuh, ih kah mpha lu mnuih kăn thơ̆ng, thâo, kĭ leh subscribe brei, comment brei mơi, leh dŏng mnuih thâo ƀuh lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing brâo grăp hruê anei. Bơni ta ƀăn ih ta ƀăp lei.